Môr-leidr. Boes bach, gwaeddodd Puw o Môr-leidr wrth iddo ddeffro un fore heulog. Be sy'n bod, Dad? Gofynnodd ei ferch fach Ceri cleddyf. Mae dy fam yn dathlu 5 blwydd yn 30 oed y fori, dywedodd Puw, a dyw'r dwrgi hwn ddim wedi mynd i'r drafferth drosti ers amser maith. Edrychodd Puw o Môr-leidr yn hiraethus ar y gorwel pell. Dydyn ni ddim wedi hwylio'r mawredd mawr gyda'n gilydd ers i ti gael dy eni, meddai Puw. Rydw i eisiau codi'r fan ar ddi a'i chymryd hi i weld y mawredd mawr. Mae'n hen bryd i ni fynd nôl i'r gwaith. Ond beth amdano ni? Gofynnodd Ceri. Wel, fy morwyr bach, rwyf wedi bod yn meddwl, dywedodd ei thad. Mae angen i ni ddod o hyd i wasanaeth gofal plant ar eich cyfer, ond peidiwch a ddweud wrth eich mam eto, mae hwn yn rhan o sypreis y Môr-leidr. Dwi ddim eisiau, dwi'n aros gyda chi, dywedodd Ffindi ofn, brawd bach Ceri cleddyf. Pai ti a phoeni, byddaf yn ddod o hyd i'r un gorau i ti, Ffindi ofn. Aeth Puw o Môr-leidr ati edrych am rywun i ofalu am y plant, a meddyliodd y byddai'n das mor hawdd a bwyta bisgedi'r llong. Clywodd bod y crocodile a oedd yn edrych ar ôl plant, felly aeth yn syth i'r gorstemlled a chiro'r drws. Agorodd y drws yn sydyn, a syllodd y crocodile mewn syndod ar Puw o Môr-leidr. Roedd yn edrych fel petai newydd fwyta cinio. Gwrandewch arna i nawr, croci, dywedodd Puw. Dwi wedi clywed eich bod chi'n edrych ar ôl plant, ac mae angen rhywun arna i ofalu am fy mhlant bach i. Nodiodd crocodile i pen, a sylwodd bod Puw bod cotiau a hetiau plant yn yr ystafell. Wel, ble mae'r plant bach rydych chi'n edrych ar ei ôl? Gofynnodd Puw. Rwy'n gwybod bod plant yma, dywedwch wrthai. Edrychodd y crocodile arno'n ddi am adferth, ac agorodd ei geg i ateb. Wrth iddo agor ei geg, dringodd 10 o blant allan yn chwerthin yn llon. Gêm dda, croci, gallwn ni chwarae eto? Gofynnodd un o'r plant. Na, dywedodd Puw o Môr-leidr. Mae'r gêm drosodd. Byddai nôl i siarad â chi nes ymlaen. Ond nawr rhaid i mi fynd i chwilio am rywun gall ymddiried ynddynt i ofalu am fy mhlant. Gadawodd y Môr-leidr gan gofio bod robot newydd yn y dref a allai wneud swyddi llawer o bobl ac roedd wedi clywed bod plant wrth ei boddau yn mynd ati. Gwasgodd y botwm ar y drws a chlywed llais peiriant. Robot yma, sut allai i helpu? Helo na, Dynes ti'n? Rwy'n chwilio am rywun i edrych ar ôl fy mhlant bach. Dewch i mewn, dywedodd y llais wrth i'r drws agor. Pan aeth i mewn i'r tŷ, roedd y plant i gyd yn eistedd mewn rhysi, yn gwylio sgriniau ac yn pwyso botymau ar badiau bach. Roeddent yn gwisgo clustffonau ac roedd yr ystafell yn hollol dawel. Nodwch amseroedd gollwng a chasglu'r plant yna, hwyl fawr, dywedodd y robot. Aroswch funud nawr, dywedodd Puw. Ond nid ydych chi am wybod mwy am fy mhlant? Beth maen nhw'n ei hoffi a'i gysau? Does dim angen, ymatebodd y robot. Bydd y plant yn dilyn yr un drefn ac yn gwneud beth rwyf yn ei ddweud. Byddent i gyd yn bwyta beth sy'n dod allan o'r microdon. Microdon? Ond mae fy mhlant yn dwlio ar fal a lawr, dywedodd Puw. Ac maen nhw'n hoffi chwarae. Mae'n flin gen i, ond ni fyddaf yn gadael yma. Gadawodd Puw gan deimlo'n drist. Roedd hi'n anodd iawn dod o hyd i'r gwasanaeth gofal plant perffaith. Gwelodd ysbyseb yn ffenestr siop Captain Albaco. Gwasanaeth gwarchod plant y coblyn. Roi anghenion eich plant yn gyntaf. Doedd Puw o Môr-leidr ddim eisiau gadael ei blant gyda choblyn, ond aeth o dan y bont a chiro'r drws.
Pan agorodd y drws, daeth arogl hyfryd o fara ffres poeth i drwy'n Puw. Helo, dywedodd y coblyn gan gwenu. Wyt ti'n edrych am wasanaeth gofal plant? Ydw, atebodd Puw, ond byddwch chi ddim yn bwyta'r plant? Wrth gwrs ddim, dywedodd y coblyn. Plant yw'r peth mwyaf gwerthfawr yn y byd. Rwy'n siŵr eich bod wedi bod yn poeni wrth geisio dod o hyd i'r gofalwr cywir ar eich cyfer. Wel, boes bach, ydw, dywedodd Puw. Wyt ti eisiau ddod mewn am baned o de a bisgedi bara lawr? Gwenodd Puw gan gamu mewn i gartref ryfeddol y coblyn. Gofynnodd cwestiynau a dywedodd popeth wrthi am ei blant. Roddodd y coblyn lyfr iddo gymryd adref a oedd yn dangos y pethau roedd hi'n ei gwneud gyda'r plant roedd hi'n gofalu amdanynt. Pan gyrhaeddodd Puw adref, roedd y teulu cyfan yn gyffroes i edrych ar y llyfr y coblyn ac roedd yn adrodd stori o ofal go iawn. Dran noeth, aeth Puw Môr-leidr a'i blant i dir goblyn o dan y bont. Roedd ffyn diofn yn nyrfys o'r syniad o adael ei dad. Dywedodd y coblyn ei bod nhw'n mynd i gwneud cacen pen-blwydd i'w fam, ond nad oedd hi'n gwybod pa fath i'w wneud. Na i dangos i chi, mae hi'n caru cacennau pysgod, dywedodd Ffyn. Ardderchog, meddai'r coblyn, a rhedodd y plant i mewn i'r tŷ i ddechrau. Aethant ar antur bysgota. Casant lawer o hwyl yn y cwch a daliodd ceri cleddyf bysgodyn mor fawr, roedd rhaid iddyn nhw i gyd helpu dynnu'r bysgodyn i mewn. Fe aethon nhw'n fler wrth wneud y gacen, ac yna fe gyrhaeddodd mam a dad gyda chys drysor yn llawn yn rhegion i pawb. Chwythodd mam y canhwyllau wrth i bawb ganu pen-blwydd hapus iddi. O'r diwrnod hwnnw ymlaen, pan aeth y plant at y gwarchodwr plant, doedden nhw ddim yn gallu aros i gyrraedd, yn enwedig Ffyn diofn. Y diwedd.